Tandama is a dam yabada, Mimi Gurin is a da danda nighting shashi, the yabada doda diago muli. Atime is a dam yabada di. Nai Gurin is a da danda nai yabada dea tin shashi, who ye bazana di goga yabia di. Tadavadi go jungo di bo malula. Tadalure. ကိုယ်တော်သာကြည့်တာကိုတော်သာကြည့်မှန်သိရင်တော်တော်ကြီးခီးရောက်ပါဘူးဒီတော်သာတက်ကိုတိုက်ဖြတ်ဖို့ရအတွက်အကြောင်းတွေကိုရှာဖွေတော့မယ်ကိုတော်သာကြည့်တာကိုတော်သာကြည့်မှမသိဘူးကိုကိုကိုသူတော်ကောင်းလို့ထင်းနေပြီဆိုရင်တော့ဒီကကြီးတွေဘယ်နဲ့နေမလဲဟမ်ဒီတော်သာတက်တက်ဖြတ်ရအတွက်ကြိုးပမ်းမှုတွေပြုလုပ်ပါအောင်မလားမပြုလုပ်တော့ဘူးဒါတဲ့အရေးကြီးတယ်နော်ဒါကြောင့် မန္တဝဣဇ္ဇဒံပြဘာဒံမိမိရဲ့ကိုယ်တွင်ဣဇ္ဇဒသန္တာ၌ထင်ရှားရှိနေတဲ့ပြဘာဒဒေါသတရားကိုမူလီအထိမေဣဇ္ဇဒံပြဘာဒောတိငါဤကိုယ်တွင်ဣဇ္ဇဒသန္တာ၌ပြဘာဒအဒေါသတရားထင်ရှားရှိ၏ဟုရေပါဇာနာတိကိုယ်ကိုယ်ပြပြသည်ဤသို့တော်လဲဒေါသကိုဥတ္တပြီးပြောနေတာဒေါသတိဒေါသတခုတည်းဖြစ်နိုင်တဲ့စွမ်းအားမရှိဘူးရှင်းမဲ့စိတ်ကလေးတွေအကုန်ပါတယ်နော် အာတန္တဝဣဇ္ဇဒံပြဘာဒံမိမိရဲ့ကိုယ်တွင်ဣဇ္ဇဒသန္တာ၌ထင်ရှားမရှိတဲ့ပြဘာဒတရားကိုမူလီနတ္တိမေဣဇ္ဇဒံပြဘာဒောတိငါဤကိုယ်တွင်ဣဇ္ဇဒသန္တာ၌ပြဘာဒတရားထင်ရှားမရှိဟုရွေးပဇာနာတိကွယ်ကွယ်ပြပြသည်ဤပြဘာဒဒေါသတရားမဖြစ်တဲ့အနေနဲ့ဘယ်လိုက်ပြီးတဲ့အနေနဲ့ထင်ရှားမရှိရင်လည်းမရှိဘူးဆိုတာကိုယ်ကွယ်ပြပြသိရမယ်နော် ယတ္ထသအနုပန္နတပြဘာဒတာဥပ္ပါဒောဟောတိတင်္စပါဇာနာတိယတ္ထသအခြင်းအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲအနုပန္နတပြဘာဒတာမဖြစ်ပေါ်သည့်တဲ့ပြဘာဒတရားဤဥပ္ပါဒောဖြစ်ပေါ်လာခြင်းသည်ဟောတိဖြစ်၏ကျင်စာထိုအကြောင်းတရားကိုလည်းပဲပဇာနာတိကိုယ်ကိုယ်ပြပြသည်၏ဘယ်လိုအကြောင်းတရားတွေကြောင့်ဒီပြဘာဒဒေါသဖြစ်လာရတယ်သိရမယ်နော်အဲ့ဒီအပိုင်းကိုအခုပြောနေတာပဲနော်သို့တော်လည်းနည်းနည်း ဒေသနာဆက်လိုက်အောင်ယတ္ထသအခြင်းအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲဥပ္ပန္နတပြဘာဒတာဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့ပြဘာဒဒေါသတရားဤမဟာနံပဲခြင်းသည်ဟောတိဖြစ်တင်းစံထိုအကြောင်းတရားကိုလည်းပဲပဇာနာတိကိုယ်ကိုယ်ပြပြသည်ဤယတ္ထသပိဏတပြဘာဒတာအတိနုပ္ပါဒောဟောတိတင်းစံပဇာနာတိယတ္ထသအခြင်းအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲပဟိဏတပြဘာဒတာပဲအပြီးတဲ့ပြဘာဒဒေါသတရားဤ အယတိနောင်အခ၌အနုပ္ပါဒောမဖြစ်ခြင်းသည်ဟောတိဖြစ်၏တင်းစံထိုအကြောင်းတရားကိုလည်းပဲပဇာနာတိကိုယ်ကိုယ်ပြောပြသည်၏ဒီပိုင်းနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးပြောနေတာနော်ပြဘာဒဒေါသကိုတိုက်ဖြတ်တဲ့အပိုင်းမှာမဖြစ်ပေါ်သေးတဲ့ပြဘာဒတရားတွေဘယ်လိုအကြောင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာရတယ်လဲဒီပိုင်းပြောနေတာနော်ဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့ပြဘာဒဒေါသတရားကိုဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဘယ်နည်းလမ်းအဖြစ်ဖြေ
Eddie Benson and Nissan in Tema. Good Johnny, I got Pale. Meda, no? Meda, Biava, that daughter, the Yago, Dutchet, Nissan, good Johnny, no? Auntie, pick away, Meda, see, do we moti, that I yoni domina, the gara, bully garo. Ayamahara, no banana, wabiava, dada, no bataya, ubanada, wabiava, dada, bahanaya. Pick away, Chedayando.Meda say do we modi, Meda say do we modi, the adi adi, he say do we modi, lo, joino. Meda say do we modi, Suraga, Gunaga. The go ani then tell on, Rawa alo upon it, can't get beetle. Meda then say on, Bontari, Meda, Yogo, Meda say do we modi, look, honey, no? Eddie Meda say do we modi, a mia need a Meda, Zanga, Dalin, Sanjin, but Pete, Babada, Dodda, Diago, Dike, named it, so are.Lujaga or Minnesota Tabby or need it Meda Muro Mohohu, no? Eri Meda go good on Yahoo Jara Mohuno, Dimasolure Meda Adibe on the Jorava, no? Taja, pick away Chida Yando Meda Zeda Wimodi Meda Zeda Wimodi Amiade Sanjim Bergile Dadia Doma Sanjim Bergiaba Dado Dadia Malumio de Meda Zandi Ati.Dadado Meda Zedo Wimodi Dianai
Yoni do manadi gara bully gara jim from Yaswani mana mandalon dunji in the Adishi. A yan egado jim from Yaswan nalon dunji in the A no banana wabiaba dada mape body de biaba dadia eat muli. A no banana wabiaba dada mape body de biaba dadia eat muli. A no badaya mape bojinga. O badada wabiaba dada pipo be de biaba dadia ili bahanaya bejinga haro ajondia di hodi pipa be e. Mape body de biaba dadia mape o. Pipo be de biaba dadia gule ben nae o. Yuzu Buton Biame, a John Diadi Balelo Miro, Meda, Sida Wimodi Dinit, that's not on my book, no? Dimida, Sida Wimodi, Amiya needed, Dimida, Zanigo, Jovan Jame, so in Omian Nandit, so I did see that law, she jabare. Omian Jade, Durogoni, let's see that law, she jabare. Omian Nandit, Nigon Langonile, see that law. A bit of what she need jabare, no? Arilo Nigon Langos and Negoni, attention, she needed the load on Dravadigo, Doka, Benid, Dibiabada, called it Dravadigo, they gave you see, loaded, Dodanis, you know, see that they go, take care for Mugonga, they gone a queen, I don't know. This is a daddy got Gunaga, Jodalobo. Mimi Duravan, Naudago, a Joe met Zin named Swan Aga, a mere a bit watch it. Doda yellow pillavi, so in, D. Doda go much of D. Nangaye. Ravadi alo. Did you be a city a saint and tea? Yoga, yoga name, no? Dine Gavalogaji Massifi needed a joint in a gojila, and did daughter the achiga a joint in the cook of Pine, Bawinide Ragalema Babulalo made up Wada, Bianaro, Ziway, Bianaro, Zara, Ragayet, a swam yonive, no? Ragale a jigger a joint a pit of body, dodo, ragay and no swimmer, ragago a junk computer, macan named it, dodo that you will let a catastrophe jar of, no? Taja. See you look the call of Pibby, so you end up draw a myat digibus yare. Draw a myat digibus yonk it, the long and gwindy gong lalo meal, eh? Piso bumpaga, slanty like to Macomu. No damn of a gaji like dole, Macomu. Bisho Bantamaloman Magone a Judy go the bait so I see the Dibiaba that Doda go a mibia pishin named it Nigon Langoni, Dadanadoma Tinsha, she needed Jinzin, Tinsha, she needed saying, D. Jinzin, Mudie go Jung Jai Doma, Yao, you travel, Magomula, they gone a Dandraki at a consul no yaka to let people, no? Mandra Kima Lumyo ye at Drago, a gondo ye cardo, Makinamula, Kinemare Midaya at Joe de Dirama, Adam Mola Galangrodi, so that the cook bar, no? The log of Joe get it. Mida at Joe at Jebiomlo had Diaga, they see my solo kid that or just any bar. Any time, Adam Mola Galangrodi, Madrimo with the air, deep by leaning at Jojin, no? Mahaduja than as a Jaminido, no? Believe one nigger Nibon, she don't lead on. Is he men that boy nigger Nibon, she don't lead on. Nancy Zingo, she me a pit, senior me a pinnet. See Zingy, Kanzan, Nidaga, Nibon, she don't lead on. Nancy Zingo soon beat up. Nandre Tando Uyen, a dreamer. Meda Zanigo, Winsor Nilitaga, Nibon, she don't lead on, Jare. Eddie, she don't lay down, Jared, etching a karma. Ingo de coma, Mabiam, Nando good, the coma, Mabiam. The guy did good, Nibon Block Jar, lovely, my dear, I told. Hm? Oh, Boko Guadui, your jazzamo, hm? Bentinello Jar, lovely. Woman Nandwin and Mabet, he turned out Uyen's ragged, be that seen it. Turned out Uyen and Dreamer Duga. Meda Zango Winsavido, you did Dura Adwin Pit Meda Zandi Winsani later, Nippon Sidon Lido, Jare. Any Sidon Lido, Adwin Mahaduba, Mibia Amushida, Mibia Nadondo, the Coma, Malabu Gumiando Yogi, dear Ato Lali Jara, Beauty, Beauty, Hundamula. Major Lido Bala Lugalu, me, only Bali Lulu Laburava, Huali Lulu Laburava, Mazagara, Chujuve, no? Be Lego Bido, Bianco Dora, Hundamula. Lego be Bianco daughter, Pony got to show you that you need it and then Nalito take big cob like. What the hula?
ထိတ်ခေါတော့မယ်ဆိုတာလည်းသိတော့တချို့ကဘာလုပ်တယ်လဲ Mida Bavana Gamatan Sibian be delighted, Nippon Shidon, lead on beat it, then it so just. Mahaduba, Mibia, a mushin in it, Mibia, Nadonga, and the net on the diad in it, Dubari. The Gaidi Maro, Mibia, but Nadonji Maro, Mabiotapo, no? Oma, Mibia, Nadonji. Ari Nadonga, Nibido, Mahaduba, Mibia, a movie of Bido. Mahaduda, the Nazaja, Mini Lenando, Biamara, Jahavi, Kiruga, Sinsari. ဘလောက်ကြာတော့လဲနိဗ္ဗာန်ရှိတော့လေးတော့နော်အဲဒီလောက်ကြာပြီဖြစ်တော့တို့သွားပြီးကြောကြရအောင်နန်းတော်ကိုတဖန်ပြန်ကြွဖို့ရအတွက်တောင်းမှန်ကြရအောင်ဆိုပြီးသွားကြတယ်နန်းတော်ကိုတဖန်ပြန်ကြွဖို့တောင်းမှန်လျှောက်ထားတဲ့အခါမဟာသုဒ္ဒတနာစัจ ပြန်လေဥပ္ပန္နတူပါတယ်တပည့်တော်နောက်အကြောင်းညင်းညွတ်တော့ပြန်လာမယ်ဒီပုံစံဖြစ်မယ်ဟုတ်တယ်မလားသူကတော့ဒီပုံစံမဟုတ်ဘူးအန္တံမုံလောကရံကရောတိမတွေ့မဝေတရမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စွမ်းအားထားပြောခြင်းလို့ပါဟောလာခေါ်ရတဲ့ချက်ချင်းပြန်ပြီးကောက်ကောက်ပါလိုက်ပါတော့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှဒီအန္တံမုံလောကရံကရောတိမတွေ့မဝေတရတဲ့အစဉ်ရောက်အောင်ကြိုးစားဖို့ဆိုတဲ့အစဉ်ဖြစ်နိုင်မဖြ
ကိုကျချင်းပြန်လျှောက်သမြမမျိုးကိုအလိုရှိတယ်လို့ကြွတော်မူပါလို့ပြန်လျှောက်ခိုင်းတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားနန်းစီစိန်နဲ့တကွမဟာသူဗတ္တမိဗျအမှုရှိနေတဲ့နှစ်တောင်းသောမိဗျရီအပေါ်နဲ့ငက်ွက်တွေ့တာမှုဘာမှမရှိဘဲမြမချမ်းသာကိုလှူလန်းတောင်းတာကိုကြွတော်မူဖို့အကြောင်းလျှောက်ထားခိုင်းတယ်ပြန်ပြီးလျှောက်ထားတယ်နော်မိဗျရီပြန်သွားပြီ မဟာဒုဒ္ဒနာစัจ္ချမင်းကြီးမေတ္တာဇံကိုဝင်စားလျက်မတွေ့မဝေဖြင့်ဘုရားကိုအဆုံးသတ်တယ်ဆိုကြစို့နော်မတွေ့မဝေဖြင့်အဆုံးသတ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူကသူ့တန်တာမှာဒေဂာနိကာလဖြစ်ပေါ်တဲ့ယောဂဝေဒနာတွေဘလောက်ပြင်းထန်တယ်လို့မေးတော့သမင်းစားပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များသမင်းစိတ်တက်တဲ့ယောဂလောက်ကပဲခံစားရတယ်ဘလောက်ချမ်းသာလဲတဲ့မေတ္တာဇံရဲ့အစွမ်းအားနော် အနံမုံလောကာလံကရောတိမတွေ့မဝေတရတယ်ဒေဂာနိတိုင်အော်ဒီမေတ္တာဇန်ဒီကိုပဲဝင်စားနေတယ်မေတ္တာဇန်ဒီကိုဝင်စားပြီးမေတ္တာဇန်စောတို့ရဲ့အဆုံးမှာပေါ့နော်ဘဝကိုအဆုံးသတ်တယ်ဆိုကြပါစို့နော်သို့တော်အဲ့ဒီမေတ္တာဇန်ဒီကိုဝင်စားပြီးမရဏတဏအခါမှာလည်းဒီမေတ္တာဇန်စောတွေနဲ့ပဲဘဝကိုအဆုံးသတ်သွားတဲ့အတွက်နော်သိတဲ့အချိန်ခါမှာပြမပြီးရောက်သွားတယ် မေတ္တာဇံကြောင့်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတရားပဲနော်မြမချမ်းသာဆိုတာကတော့လူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာတွေနဲ့တိုင်းတာလိုက်ရင်လူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာဟာငမွေးလေးမျှတာဖြစ်ပါတယ်နော်နာမည်ကျော်ဖြစ်တဲ့ဂတိကာရဩဒိန်တဲ့ကြီးကြီးပေါ့ဂတိကာရဩဒိန်တဲ့ဘုရားကနေပြီးတော့ကတ္တဗဖျားရှင်လက်ထက်တော်တော်ကအနာဂံတိကဲ့ကတ္တဗဖျားရှင်ကိုပြုစုလူကျွေးတဲ့အလုပ်ကျွေး အကဥပ္ပတကပေါ့အမြဆုံးအတ္တဆုံးအလုံးကျွေးဥပ္ပတကတရားကကြီးတူလည်းဖြစ်ခဲ့ကွယ်လွန်သွားတဲ့အချိန်ကအနာဂံဘဝဖြစ်သုဒ္ဓဝါဒအပြမဘုံထဲကအမြင့်ဆုံးဖြစ်တဲ့အဂဏိတအဘုံကိုရောက်ရှိသွားတယ်တို့အဂဏိတအဘုံကနေပြီးတော့မိမိရဲ့မိဟောင်းဆွေဟောင်းမယင်းဆွေယင်းဖြစ်တဲ့ဇောတိပါဠိလူလင်ပေါ့နော်ဦးဇင်းတို့ဂေါရမဘုရားရှင်ရဲ့အလောင်းတော်ဘယ်သောအခါဘုရားဖြစ်မလဲဆိုတာကိုအမြဲတ
ပရိဂရဟရှိပါလာပြီလှူပါတယ်နော်ပရိဂရဟရှိပါလာပြီလှူသွားတယ်လှူပြီးတော့ဝိုလဲတဲ့အစုံကိုပေါ့နော်ဘုရားရှင်စီအေကံဖြစ်မှာမှန်ခဲ့ရင်ဒီဝိုလဲတဲ့အစုံဒီကောင်းငင်ကနေမြေကြီးတို့ပြမကြပါစေတည်းဆိုမြောက်ကြည့်လိုက်မြောက်လိုက်တော့ဝိုလဲတော့အစုံကကောင်းငင်မှာပဲတည်နေတယ်မြေကြီးပြမကြဘူးအဲ့ဒီဝိုလဲတော့အစုံကိုဒီကတိကရဥဒိန်တဲ့ပြမကြီးက
Karigara Ode Nebuaga Nebjongdore Bjamajigo, Karigara Bjamajiga. Aganita Bjamabi, Yudobido, Doda Ziri, Sobido, Zirido de Sutere. Amin, the descent, Nayuzan Amin, eh? Edit descent, Nayuzan Amin, D Zirido, Barinet, D Talesro. Yerana Conabarone, CKB D Tare. Lubima Tinjani, Odo, Beru, Takuma, Mabau. Dine Luloga, my DC, needed Yerana de go supongiba. Descent, Nayuzan Alon, me needed down the wrong pinna, Mamma. My pinna, Mabu, descent, Nayuzanaga, Yuzanago. ဆန္ဒမိုင်းနှုံးနဲ့အတွက်မယ်ဆိုရင်တော့မိုင်းမုံတရား၄၀ကျော်မယ်နော်ဒီဥဒနာကိုဆယ်မိုင်းနှုံးနဲ့အတွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မိုင်းမုံတရား၂၀လောက်မြင့်နေဇေဒီတော်ပဲဒီနေ့လူလောကမှာမိုင်းတရား၂၀လောက်မြင့်နေတဲ့အဆောက်အဦဆိုတာရှိသေးလားမရှိပါဘူးတောတောင်ဆိုတာကရှိလားမရှိဘူးအမြင့်ဆုံးတောင်အဖြစ်နဲ့အတိမအပြုတ်ခံရတဲ့အေရုံနဲ့တောင်ဒီပင်9မိုင်ကျော်ကျော်ပဲရှိသေးတယ်နော် ဒီနေ့လူလောကမှာတည်ရှိနေတဲ့ယရနာခုနှစ်ပါးတွေကိုစုပုံလိုက်ရင်ဧဝရဒေါံလောက်မြင့်တဲ့ဒေါံတော်တော်ဖြစ်နိုင်မလားမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်ဩဒိန်တဲ့ဘုရားကပြောင်းသွားတယ်ဂတိကရာပြမာကြီးတူရက်ကတီထောင်ဖန်တိပြီးကိုယ်ွယ်ထားတယ်ဒီဒုဒ္ဒဇေဒီတော်တဆူသေးပဲယူဇနာဘုံတဆက်နှိယူဇနာမြင့်နေဆိုတော့ဒီကကြီးတွေစဉ်းစားကြည့်စားလူစည်းစိမ်တည်လူတလောက်ကလုံးမှာရှိတဲ့စည်းစိမ်တည်
ဒီစည်းစိမ်လေးအတွက်နဲ့ငက်ွက်ပြီးတော့အင်းပြန်ခြင်းနဲ့စိတ်ထားလေးတွေဘယ်ဖြစ်တိုက်ဖြစ်ဖို့မကောင်းဘူးလားဟမ်ဘယ်နဲ့တော့ဒီကကြီးဒီကမကြီးဒီဟမ်မကောင်းဘူးလားကောင်းတာဘောတပည့်တော်ကဟိုမှာလဲကစိတ်မချရလို့အင်းကစိတ်မချရလို့ဒီစိတ်ထားလေးတွေဖြောက်ဖြက်ပြီးဖို့မကောင်းဘူးလားကောင်းပါတယ်ငမွေးလေးပဲနော်အမတန်ကြီးကျယ်တဲ့ဒီမြတ်စည်းစိမ်ချမ်းသာကြီးကိုလွတ်လပ်တောင့်တကဲ
Dodo, Piazi, Udi Jagger, the Meda, Zanya, Swan Ajo, Yashima, Jamavago, Lula Dame, Zilu, Sandaro, Mashibo, Piazi, Noya, Oga, Sandado, Gara, the Meda, Zandigo, a chicken. Manya, Ponya, Nebango, Guzi, Jenna, Radho, John, Jinzi, Jinne, D. Jinzi, a yat, Jinna, Lucy. Meda Zanfi. Meda Zani Wizani, Tingama, Di Biabada, Doda, Corda, Drobari, Abo, Majin, Nadde. Thank you, needed, did you be see, Zilude? Di Doda, Diago, Kajaja, Quat Halo Yad. A Gary Mimidoga, Di Meda Zango, a Chinkami, Yo Dinani, Dinzi, John Diago, Shafwe, a John Diani, Nego, Yo, Nanigo, and Isa, Doga, Nada, Lakanai, Doda, Delezi, Dimbi. Grinning you, we bother now, shoot and look. Since the Domania, Punyani Yagam, as you know, Nagami, Yoda Kandi. Biabada, Doda, the Nondapa, Mapito, Chochimpi, and Nobada, and the other, the Bob of Lower Chokov, no? Eddie Choked, as sent a tea, Yahoo, Piashi, Sanato, got a jinzi, Luda, Udija, she, no? Okay, Dajo. The Menda, Bavana Gamatandi, Bomia, Antuka, Messalusi, and a Juchi. Menda Zango, a chicken. Randam at Randapoyadi, that on bomb yaga, so in that Dandra was here to come, a Gulunjo, Lutain. No? Taja, the Meda, Zido, Wimodi, Amiya, did a Meda, Zanigo, Ya, or Joseph of Magamura, Kone, Dajo, Piashinga. Pickaway, Chetayando, Meda, Zido, Wimodi, Meda, Zido, Wimodi, Amiya, Meda, Zandi, Ati, she. Tadando, Meda, Zido, Wimodi, Amiya, Meda, Zanai. One Meda, Zido, Wimodi, the other night. Yoni do manadi gara bully garo. Ni mana manalon duenje yoni do manadi garago. Jim pam yazwa bulo chindi ati si. A yan e yoni do manadi garago. Jim pam yazwa bulo chindi. A no banana wabia bada da mafibo de biabaradia e muli. A no bada ya mafibo jeha. O banada wabia bada da pibo be de biabaradia e muli. Bahanaya Bejinga Haro Ajandiadi Hodi Pibabi Mapibo did it, Biabara Diadigo, Pibo did it, a jolly money. Pibo be it, Di Biabara Diadigo, a jumme, Beshin Nine a jondiale. Money did no, not any tap went Havana. A visa sadama Biabara Dada Bahanaya Dao Dandi
Bisa now the need of God, Sadama Chobago, not Yado, the Yabada, Yabada, Nurana, Yago, Bahana, Yabajing, had all done it, Pija Lego E. Yabada, don't that go, take your food, a John Dia, Chomu, she can eat. No? Medani made that the Ogo home, made that Bavana, New York, Gama, the Gada, Bisavakana. But they think I'm not, but who da Galiana made that at the Baya Gatadi. Medani made that none of them. No long when you menadi garadia, a jump hit or she don't make that menadi garago. Ogo hoda dovado nasiva chandago, songing of his evil, his ego, then you jin lagong. What ogaha no made that on the you jin lagong. Nobody made that no make. Bago made that no make look cholesterol. No, no, don't make that bona gometanle seed. She don't make that bona gometanle seed. No? She said, don't make that bona gometango, a chin computer. No, no, don't make that bona gometanica. She begins it. No? Aido. No, no, don't make that bona, make that nalong twin jim, bona eat a giant pit or she said, made that bona go nalong twin jingo, or go hold that the water, and see what chanda goes on jingo, pisse, won't pisse, nigo, the ujin lagao. Bebon, Bebon, Benilla, Abbey, Meda, Zanigo, Ya, or Bomia, Antua, Mesure, Sunny Diego, then you are. Anything you have Meda Zanga, Dravadi, Chandago, you are sound, nine dead. So as you need a Meda Samu Pia, no? Dravadi, Chandago, you are sound, be name bone, Pisi, Bongo, Bebon, Bebon, Benilla, Boy, and Pisi, Mesure, Nisini Diego, Sinitia, then you are. Any load, then you gently, Meda, Pit, Jung, Diego, then you need him fit, no? ဒါကြောင့်ဒီမေတ္တာဖြစ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့မေတ္တာဘာဝနာကမ္မထာစီးပြံပွားများအထောက်ပုံစနစ်တည်းကိုအစဉ်စီသင်ယူခြင်းဟာလည်းပြဘာဒဒေါသကိုတိုက်ဖြစ်တဲ့နေရာမှာအကောင်းဆုံးလက်နက်တစ်ခုဖြစ်တယ်နော်နောက်တစ်ခုမေတ္တာဘာဝနာနုယောကဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိအပ္ပနာသမာဓိဟုခေါ်ဆိုအပ်တော့သမာဓိတို့အတိုင်းအောင်မေတ္တာဘာဝနာကိုအဖန်မှန်ထပ်တာပွားများအထောက်ခြင်း၎င်းမေတ္တာပွားတယ်ဆိုတာကမှန်
Domadi, Ubazara Domadi Core, Zanagani, Domadi, Abana Domadi Core, Mida, Zan Domadi, Eri Domadi, Saibi, De Omida, Bavana Gamatango, Zivia Bomia, Atochin, Dahale, Biavara Dodago, Depiago, Lenegon to cook. Then you only Magabu Bomia Hulesia, no? Then you let Biavara Dodago do sin it, Dandro, Dutch, Nine. The girl led me Bomia Adolelo, she led him with the Bavana Gamatania, Swan Aga, Ubazara, Domadine, Zandomadi, say on Dadia, Zandomadi, say on Drova, Alo, and Bona and Chanja be born him as swing book, no? Biavara Dodago, Dutch, Nine, Swan Archie, number net, no? Number don't jar up. Gamma the Gadabisa Wakana, Gamma the Gadabisa Wakana, Gangani a Jogo Gandalin go by Oza City, a Chigo, Sinian Jin Lago, Gamma the Gadabisa Wakana. Rawa Daima, Gandalin go by Oza Chibo, Sinian, no? Number do, number Liga. But it then canabula, Doda, a Biameda, a Jogo, who died Mazza, Sina, Sinian Tado, Nabina, Yabiadi, a Chilago. Dodai a Jew. Doda job, Bebo, Bebo, Benina, Afia, Magone, a Jew, Ego, Yanine. Medaya, Swan a job, Bebo, Bebo, Benina, Afia, Gone, a Jew, Ego, Yanine. Singing, don't that dain to a dead. Nyambin yam, Yabian yam, eh? The Gayri, Eddie, Nyambin yam, Lula. Lure. Doda job, Bello, a Jude yam, Matibu. Meda job, Bello, a Jude yari yam, Matibu. Tobogo, the Doda go. Mwim hiye lo chen le, lo nye me. Pelo mwim hiye lo le. Hehe, nga la biom ni ne. Nga dhoda ka, tumya dhoda ne. Dura mho phura. Dhoda pshin ni da gobe de shoga, gomu yu bula. Goyun ni bia ne. Dhoda ye abye de go duga nam le go. Dhoda jang yan nai ne abye azo ne go dhobo mabaku. Te une do chikhe ne de meda diya go bia bia zeta de agonzo lenda di ba le. ဒေါသပဲသတိမောင်းနှံတို့ရေပုံရစည်းကမ်းအရာပြောရင်တော့အလွန်ချင်းမြတ်နှုတ်ကြတယ်လို့ပြောနိုင်ပါတယ်နော်ဘယ်နည်းနဲ့ပဲချစ်ချစ်ပေါ့အဲ့ဒါလောက်ချင်းမြတ်နှုတ်မှုကိုကွဲကွာစေတတ်တဲ့အခြေခံအကြောင်းရင်းတစ်ခုကိုထုတ်ဖော်ပြောသွားဆိုရင်ဗါလဲဒီဒေါသပဲ
ဒါသာရဲ့လို့ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အမတန်ချင်းမြတ်နိုးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတဦးနဲ့တဦးဘာဖြစ်ကြလဲရိုက်ကြတယ်ပုတ်ကြတယ်တတ်ကြတယ်ဖြတ်ကြတယ်လင်းမြန်းချင်းရံဖြစ်လို့ရှိရင်ကြွယ်ကိုတွေပေါ်မကုန်ဘူးလားပေါ်ကုန်တယ်တဲ့နေတော့ကတော့ပျုံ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 နဲ့ဟမ်တယောက်ပြေးတယောက်ဖုံးလိုက်တာလင်းမြန်းချင်းလည်းရံဖြစ်ကိုဘာဖြစ်လဲကြွယ်ကိုတွေပေါ
jump, yan nine, a joke, and even a good singing danger that the binyanashi go, lure. Taja the guy, logaman, yambina, she jinny, dambo machine, the seed. Rada jump, bello, a joe yan nine day, magone, a joe yan nine, Ezra, Uzuno, Piam, Mabu lion, Dandawadi, Divosra, and Madame Kelly, Melu, Uzin, you said. Meda jump, bello, a joe, and even a yan nine, and you made that zani ya on Babo, Baba, Berina, Afia, Bomia, Atuam, and so that Jinzini Hale, Piazza, Mabu, and Dine Gaba, Logama, Tinsha, Bola, Bosra, and Madame Kelly, Papillo. Uzuna good Hirawada, Buddha, Palaga, Luy, the Chandacha, Badari, Jinzini, go, Samuel, be Gizama. The daughter go divided, send it, Buddha, a bit, Mamma, Ladder, send him you, Machi Devu. Meda zani go. Rawa along with Chanja Bido, Meda Zanigo Winsari. Any Meda Zanigo, Bebo, Bebo, Benilla, Afia, Winsaya, Mesure. Winsabo, Nisin, Jimbo, Nisin, Machu. Pajam, your name, eh? The Chad, the Chad, Padarima, like Bijiva, those are the first insidious with Zagalo, the Maduya, no? Ananda, Sajawala, see this with Zagalo, Maduya. The Meda Zanga Gonaga, we para, the go and the Jebia, the Meda, you pick him, so in Nanda Sajawala day, oh, can't hear, no? Sajawala day, Madu Sanya, those are the book of where he to those are the book of where he adorned my DC needed, Rawa Alongo, Chongong Bido, Meda Zani's Raga, when I adapted, that the go and the Jimazor, Meda Zame. Aja, brother Imaga, those are the book, she was with it, Zagalong Doma. Shallow, Maduinai move. No? Tajang, Uzano, Buddha, a bit of mamma, Lazid, Payashin, solo de Meda, Zamuha, Buddha, a bit of mamma, and she, the Chambadarima, Machinai move. No? Tajang, Payada, Mabuinabu, so ye, the Meda, her Bebo, Beba, Berina, Abjan, Boya, Mesuret, Jinzin, the Debo Kit. Meda, Jang, Yan, named it, a Jodia de Gules, Randapo, day on the Nebusra. Along Catwavi, Taja Nyambina, she jindy, Dandra Kima, Toson, Ketin, a Baima, Amadan, Damboshi, the Lungangu, and the Ku Makapula, Kit, Adina, she would the Yeji, no? The check. Your mammy again, along as the Adamian, a bond of Kugo, Jindy, Egan Yachin, as Russian, and Nyambina machine, Pibamla, Mapu. The Nyambina job, the bone tanago, Yawning, so that. Adinya ni, usinu dana doa dua mata pinai ni adinya muri miabar, no? Nama jawab sih dek, Dewi la ye deji benci jazu, no? Dewi la dek ye deji ka logi, sama apa sebabnya zaman ini logi benci ni ko yasi ni dek drogon tu ubi bar. Alang jawab dek, ada, piya alang tu dek dek menali mewah lari, aje kama ye deji ko budak orang kain tu dek dek menaga. Yede Utego, Yoga, no? Yede Jingore, Along Javuja, Papillon Gole. Do ye a vineyard so up in Lamia be delayed? Did they that amend the Piafime a chain, do Biamabi, Yoma, Piafime a chain chain? Do Galab Yamabi, my baby, Biamabi go Yomela, do her do Santi later, Niwadin, another Yarana, Pongo Yom. Aruba, Lebo Nema, and Saint and that Amizon Pit, Niwadin, another Yarana, Pongo Yoshima Pit. Niwa dinya nanti ni rana bung seraga yudiari masih. Nanti dah sini bung ni madu ga atuh teh. Aja zoom bung. Kebab bung sedang lelong ati dadan sih me bung pih. Ari bung yau dua ro. Ari bung ga ni biru duga. Paya dia nagun ya ni dalam maya ni mula lo. Sam jauh biji lelo. Maya ni musura tu di. Baca le. Paya jendu haja jada susu mara dia ko naju ni ni seraga. Mimi Roma, the Yadogo, Nada, Nazibo, Lurebo, Najida Shibo, Lure, Yoshibo, Lurebo, no?
ဒီပြမပြီမှာကယုတ်မရှိဘူးနန္ဒတ္တပဲရှိတော့တရားနားနိုင်တဲ့နားလဲမရှိဘူးတရားစကားကြားနိုင်တဲ့စွန့်အားလဲမရှိဘူးကြားနိုင်တဲ့စိတ်စိတ်လေးတွေလဲမဖြစ်ဘူးသောရတော်ဂောဓသူတော်ဘာဓမ္မတရားစကားကြားနိုင်ရခြင်းဆိုတဲ့အကြောင်းတစ်ခုချုပ်တဲ့သွားတယ်အဲ့ဒီသူတော်ဘာဓမ္မတရားစကားကြားနိုင်ရခြင်းဆိုတဲ့အကြောင်းကဘယ်လိုမှဒီပြမပြီနေဝတ္တညာနန္ဒညာနာပြမပြီမှာမရနိုင်ဘူးနော်မရနိုင်တဲ
Arima was a shilling jackly to cook not said to a palare. Eat the Maba Shivago, Yashi, the mood at Duragoni, ah. No? Mimi look up, Bevon Jagger. Give your man Naserega, no? Ruba was rat such a bonky day. Aruba live on sheet. Eddie, your man is a rema book. I do the Vina Duda Wala and Havongo, Talibor, no? Duga Nagayana Boguri, Pontana Pilu. အဲ့ဒီကြံနေတဲ့မြမဘုံနေတဲ့မှာဘယ်ဘုံကိုသွားကျင်လဲကျင့်တဲ့ဘုံကိုရွေးချယ်ခွင့်ရှိတယ်ပထမဇန်သုံးဘုံကိုသွားကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပထမဇန်ကိုအမြတ်စားပွားရတယ်နော်တယုတ်လအမြတ်ပေါ်လေးသုံးမျိုးသာပြီးပွားလိုက်ရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပထမဇန်ကိုပဲဥစ္စာပေးပြီးပွားမြတ်ရင်မိမိလိုလားတောင့်တနေတယ်ဒီပထမဇန်ဘုံကိုရောက်နေနာမည်ကျော်ဖြစ်တဲ့သဟမတိမြမကြီးကအ ကတ္တဗဗျာရှင်လက်ထက်တော်ကသဟကအမည်ရှိတဲ့အနာဂမ်မဉ္ဇဉ်ဖုန်ညာရတော်မူတဲ့ယဟန်တော်တစ်ပါးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီယဟန်တော်တစ်ပါးကအနာဂမ်နှုတ်အဆင့်ရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီသမဘာရှင်ပါးကိုလွတ်လွတ်နဲ့ပွားလို့ရပါတယ်မိမိတို့ကြိုက်တဲ့ဘုံကိုရွေးချယ်ခွင့်လည်းရှိတယ်သုဒ္ဓဝါဒမြတ်ပြီးကိုသွားခြင်းလည်းသုဒ္ဓဝါဒမြတ်ပြီးရောက်ကြောင်းဖြစ်တဲ့ရူပဝဆ
ပရမဇန်ကုံရွေးချယ်ပုံရတယ်ပရမဇန်ကုံပဲအမြတ်စားပေါ်တဲ့အတွက်အနာဂံယဟန်တော်ဘုရားကနေကွယ်လွန်သွားတဲ့အခါပရမဇန်သုံးပုံတွေကအမြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့မဟာဗြဟ္မာဘုံမှာမဟာဗြဟ္မာကြီးပါဖြစ်တယ်နော်မဟာကအမြင့်ရှိတဲ့ယဟန်တော်ကနေပြီးတော့မဟံပတိဆိုတဲ့ဗြဟ္မာကြီးပါဖြစ်တယ်ရွေးချယ်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတာသာသနာတော်အတွင်းမှာရနိုင်တဲ့အသိဉာဏ်ကောနကဒေဝိလရေတိကြီးကတော့ ဒီလိုရွေးချယ်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အသိဉာဏ်လေးသာသနာ့ဘာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်မရရှိဘူးအသိဉာဏ်ကွာသွားတယ်အကယ်၍မြတ်ဒီအသိဉာဏ်သာသူရရှိမှဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နေဝတ္တဉာဏ်နဲ့သူနားလည်နေတာကတမဘာရှင်ပါတဲ့မှာအထွတ်ထိပ်ကြနေတာကနေဝတ္တဉာဏ်နဲ့ဉာဏ်ရဏတမဘာဖြစ်တယ်ဒီတမဘာကပဲအကျိုးပေးမယ်လို့သူကတလောက်ပဲနားလည်ထားတယ်အကယ်၍မြတ်ပေါ့သာသနာတွင်ပုဂ္ဂိုလ်တို
Bolo, but a mazambo young name is ready. Adina Lishiga, the villa you did if you had to hang. Mahamadi Jamadido, Habramazambonga, if Yago, La Pumyogu, Yadalo. The villa you did, Hale, but a mazambonga, if you of Yago, La B. Pumyogu, Yan, Payadia, Najaguen, Yagam, so ye. Stood down wingo, when I name Guru Piana Bakile, Luigi Ledore. Luru deda and in a join, and Nibon Dose Jolo Ledorabo, no? Nibon Dose Jolo, please. Yamaru yet the Nanab join, Missy Demi, Yerville, Shilling. Erila, a chinka galley, Ledge or Dora and a piano, a gija, Giloyer. A lad who did it. Alara Yedero, Udaga Yedero, Le Bunzan Dube. Aruba Bonigo, Yoshi, Dwajar. ဘုရားဖြစ်လာတဲ့အချိန်ခါမှာမြတ်စွာဘုရားကဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကျေဥစွာတရားဟောအောင်မလဲလို့လှမ်းမြှောက်ပြီးကြည့်လိုက်တဲ့အပိုင်းမှာဒီအာလာရရည်တွေတို့ဥဒကရည်တွေတို့လည်းဘာဝင်ပါတယ်လှမ်းကြည့်လိုက်တော့သူတို့ဘုရားတရားဟောမယ်အချိန်မှာသူတို့မရှိကြတော့ဘူးကိုယ်တော်ကညဘယ်ပြည့်တဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီဇန်သမဘတ်တွေကမိမိတို့ကြိုက်နေတဲ့အရာဘုံကိုသွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကြိုက်
ဒီမှာတော့ကျွေးချင်တဲ့ဘုန်းကြီးကိုရောက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဒီအသိဉာဏ်လေးသာရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့ဘုရားနဲ့အခုလိုအလွယ်ကြီးမလွယ်ရဘူးဒါကြောင့်မန္တရာခကြီးကျင်လေးမှာပဲဖြစ်စီမန္တရာဝဇင်းရဒုက္ခမှာကြော်လွန်လွန်မြောက်ရင်းမှာပဲဖြစ်စီဒီကကြီးတွေအသိဉာဏ်ပညာရှိဖို့သိအရေးမကြီးဘူးလားအရေးကြီးပါတယ်ဒီအသိဉာဏ်ပညာလေးတွေကို ခိုင်မြဲတဲ့အသိဉာဏ်ပညာတွေရရှိအောင်ကြိုးစားအထောက်ဖို့အခွင့်အလမ်းတွေဒီနေ့
ဘာသာနာတော်မှာထင်ရှားမရှိဘူးလားရှိအဲ့ဒီအခွင့်အလမ်းလေးတွေကိုတကယ်လက်လွတ်တော့အောင်ကြိုးစားတဲ့လားမကြိုးစားတဲ့ဘူးပစုံမီလောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အရေးအကြီးဆုံးအလုပ်ဒီပါလေလောင်နေတဲ့ပစုံမီငြိမ့်တော့အောင်နှိမ့်ဖို့ဒါအရေးအကြီးဆုံးပဲ ဒါပြင်ဘုရားရှင်ကဘာအမိန့်ရှိလဲပစုံမိလောင်နာကိုခဏထားလိုက်အောင်ခေါင်းမိလောင်နာကိုခဏထားလိုက်အောင်ပစုံမိလောင်လို့တိကျရင်တဘောပါပဲခေါင်းမိလောင်လို့တိကျရင်တဘောပါပဲသက္ကာယဒိဋ္ဌိငရဲ့မိကြီးငြိမ့်အောင်သာအရင်ကြိုးစားပြီးနှိမ့်ပါသက္ကာယဒိဋ္ဌိငရဲ့မိကြီးမငြိမ့်ခဲ့ရင်အပေးသန္တရာနဲ့အဆက်အသွယ်မကင်းဘဲသေလိုမဆုံးအိုလိုမဆုံးနားလိုမဆုံးသေလိုမဆုံးဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့်ပစ
ဉာဏ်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 ဉ
တော်တာကြောင့်ဘယ်လိုအကျိုးတရားတွေမကောင်းတဲ့အကျိုးတွေရနိုင်လဲဆိုတာဉာဏ်ပညာရှိဖို့လိုတယ်သိဖို့လိုတယ်မေတ္တာကြောင့်ဘယ်လိုအကျိုးတရားတွေရနိုင်လဲဆိုတာကိုလည်းဉာဏ်ပညာရှိဖို့လိုတယ်အတိလိမ္မာဉာဏ်ပညာသည်နေရာတကာမှာသိပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ဒါကိုပြောနေတာနော်နောက်တစ်ခုကလျာဏမေတ္တာတမေတ္တာဖြင့်နေလေရှိသောမိကောင်းဆွေကောင်းရှိသူဤအဖြစ်သည်၎င်းမိကောင်းဆွေကောင်းရှိရမယ်မေတ္တာဇန်နေကိုဝင်စားပြီးနေထိုင်လေရှိတဲ့သူတော်ကောင်းအနန္တသွားပြီးချင့်ကပ်ကြည့်သူတို့ကောင်းကဒေါသအတန်နဲ့စကားပြောတာမျိုးသိမကြရအောင်ဒေါသတွေသိကြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကြောင်းပုဂ္ဂိုလ်အနံ့ကိုသွားပြီးချင့်ကပ်ကြည့်သူကဘာပြောမလဲဒေါသဖြစ်နေတဲ့စကားတွေကိုခံမြများပြောမယ်သူများမကောင်းကြောင်ပြောတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနံ့ကိုသွားပြီးချင့်ကပ်ကြည့်သူကတွေ့ရတယ်ဘာပြောမလဲဟိုကောင်ကဘယ်လိုဟိုယောဂီကဘယ်လိုဟုတ်တယ်မလားသူများမကောင်းကြောင်လေးကိုပဲအရင်နှုတ်ဆက်ပြီးစကားပြောမယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ချင်းကပ်ပြီးပေါင်းသင်မိဝဲစိတ်ကနေဒီဒေါသတရားတိုက်ဖြစ်လို့ရပါဦးမလားမရတော့သင်္ဍာတိုးနေလို့ရှိရင်ရှေ့ကိုတလန်းတိုးပြီးခုတ်ဆန်းပါဆိုပြီးသူကမြောက်တောင်ပြေးချင်းပြေးလိုက်ဦးမယ်နော်ဒါကြောင့်မေတ္တာဇံဖြင့်နေလေရှိတဲ့မိန်ကောင်းဆွေကောင်းသူတော်ကောင်းတွေကိုပေါင်းသင်ဆက်ဆံဖို့ဆိုတာမလိုဘူးလားလိုအပ်တယ်ဒေါသတိုက်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်နော်သဗ္ဗယကထာမေတ္တာဒေါသကိုပဲဖြစ်နှိမ့်တဲ့စွမ်းအားရှိတဲ့သဗ္ဗယဖြစ်သောစကားကိုပြောကြခြင်းသည်၎င်းဣတိဤသို့သဓမ္မ၆ပါးကုံသောတရားတို့သည်မြာပါဒတာမြာပါဒတာဒေါသတရားကိုပဟနာယပဲခြင်းခါတောင်းတန်ဒီဖြစ်ကြလေကုန်၏၆ပါးတဲ့နော်တနည်းအားဖြင့်ပြောရင်မြာပါဒဒေါသတရားကိုပယ်ဖို့ရန်အတွက်အကြောင်းတရားဘယ်နှခုရှိလဲ၆ပါးအဲ့မှာခေါင်းလုံးကမေတ္တာနမိတ်ကိုသင်ယူတယ်နော်ဘာရီလဲဩဒီတကအနောဒီတကတိဩဒီတကအနောဒီတကဒိသဖရဏနံဟိအညတရဝတိနမေတ္တံဩကနံဓာတပိပြဘာတော့ပဟိယတိဩဒီတောဖရဏမေတ္တံခုနကသဗ္ဗအိထိယောတပိပရိတတပိရိယတပိနရိယတပိဒေဝတပိမနုဿတပိဝုဏိဘာတိကဒီခုနှစ်ဥပ္ပနော်ဒါဩဒီတောဖရဏမေတ္တံအနောဒီသောဖရဏမေတ္တာဆိုတာကတပိတန္တတပိပါဏတပိဘုဒ္ဓတပိပုဂ္ဂလတပိအတ္တဘာဝပရိယဘာဏဒီ၅ဥပဲနော်အဲ့ဒီမေတ္တာဒီဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဘယ်နည်းနဲ့ပွားရမယ်ဆိုတဲ့အကျင့်စဉ်လေးကိုစနစ်တကျသင်ယူတယ်နော်အဲ့ဒီလိုသင်ယူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမ်းမှလဲဘယ်စိတ်ထိသင်လဲလို့မေ့ရင်တော့ဥက္ကနမိတ်ရတည်တဲ့အောင်ဥပ္ပစရသမာဓိမဆိုင်ခင်အထိပေါ့နော်ဘယ်လိုပွားများအထောက်ရတယ်ဆိုတာကိုသင်ယူတယ်အဲ့ဒီလိုသင်ယူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမ်းမှလဲဒီပြဘာတာဒေါသတရားပြောက်ပြပြီးသွားတတ်တယ်နော်။အောဒီသောအနောဒီသောဒိသာဖရဏဝတိနမေတ္တံဘာဝင်တတ်တာပြီ။အောဒီသောအနောဒီသောဒိသာဖရဏဝတိနအောဒီသောဖရဏမေတ္တာဒိသာအနောဒီသောဖရဏမေတ္တာဒိသာဖရဏမေတ္တာဤအစွမ်းဖြင့်မေတ္တံမေတ္တာဇံကိုဘာဝင်တတ်တာပြီ။ဘောမြအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အတန္တ၌လည်းပဲ။ဘောပြဘာတော်ပြဘာတာနိဝရဏတရားတိပိဟိယတိပြောက်ပြွေ၍သွားနိုင်ပေ၏။မေတ္တာဇန်ဉေဝင်စားနေပြီဆိုလို့ရှိရင်လေဒီပြဘာတာဟာပျောက်ပျော်ပြီးသွားတတ်တယ်။ဒ
ဒီတော့ရောက်အပေါ်မှာဒေါသရဲ့လို့ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဂုံစုံဒီဒေါသတိုက်ဖြစ်ခြင်းလေဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲမေတ္တာဇာဝင်စားကြစမ်းပါဝင်စားနှိုင်းအောင်လဲသင်ထားဖို့မလုပ်ဘူးလားလိုတယ်ဒီဒေါသဒီလောလောလေးနေပျောက်ပျက်သွားပြီမေတ္တာဇာလေးဝင်စားလေးလို့ပျောက်ပျက်သွားပြီဆိုနောက်ထပ်ယန္တိများနေစရာအကြောင်းရှိသေးလားမရှိတော့ဘူးနော် ဒီတော့ဒီမေတ္တာဇံကိုရအောင်ဒေါသတက်ဖြစ်တဲ့နေရာမှာအကောင်းဆုံးလက်နဲ့ကောင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ဒီမေတ္တာဇံတွေကိုအချင်းမျိုးဝင်စားလို့ရအောင်လေ့ကျင့်ထားဖို့သိကောင်းတယ်နော်မနက်ကဩဒရာဥပတိကမ္မလို့လို့ပေါ့နော်အကြောင်းကြုံနာနဲ့မေတ္တာဇံကိုချက်ချင်းဝင်စားလိုက်တော့ဒီဒေါသတက်တိငြိမ့်မသွားဘူးလားငြိမ့်သွားတယ်ကဲနောက်တစ်ခုဒွန်အေတနာဂௌတောကိဉ္ကရိတ္တတိကိမတာတိလာတိနိနာတိတောတက်ခိတ
Parada Gusana Nama Vidisi, Dengara Dada Ayatala Gaguda Dini Gedwa Paramparhi Paridu Gamada Dari Dhanhodi. Sinzabo, Sinzabo. Gamada Gada Bisa Vakanada, Gandalin Govai Oza Jira Dvago Sinzare, Pelu Sinzale. Dondini Idada Thodu A Gaudo Amya Thwaliya Gengarida Di Ado Bilo Dada Ni. Gaudo se so di dhamma no phila da gengri da di abha go bhi lo nai lai mi ni. Denga tu go se so bhi tha. Se so lo din tu go bha lo nai ma le. No? Ki ma da di la di ni na de do na de do da khe da di. A da tho po go I di la di ni di la sa di do go wa di la da ma di bhi nya di kha do ya ajim ya do go na de do bhi si si an do kha da khe da di gain swa nai an lo. Tu ya di la di go din phe si lo ya ma. Tu ya da ma di go din phe si lo ya ma na. Do yet, Binago didn't chase you, Yanemla. No? Peloma Piacillo, Mayabu, no, the guy did. Bobby Piacidas rather the moody this and the man of Johnny Desaga. Do my Yashi needed so I had Dugam. Dugan did the name Yenjela and Dugo, Job, Peloma, Diosago, maybe got Bob Cello, Mabiaku. I gave him Cello that Bejas Ransolution, Logam, Piazza, Shinem, Roma. Papillo. Piazima, Lugo, like Vidia, Yoga, Chile, Lubia, Dobbis, and the Piazza, Peloma, Bunin, and so on. ชิมาหมอกสวนอาริกะเปาะเปะมาตวาดูยัสสิธะเดติละกุโตสิรณะเยสวนอะตมาริกุโตสิรณะริเยสวนอะเบญญากุโตสิรณะริเยสวนอะปะทุมะไตเฉลุไม่เอาชอบเฉลุไม่อยากไหนบุดิสวนเอ็งนี้เดกะจันนี่ดาเวยุคนะอะเซมะอะเซนทาวะไล่ไปกิ้งวะเนาะนันโดอัตตโนกัมเมนะอากันตวะตนตินทิอัตตโนกัมเมนะมิมิเยกันอาจอก Agandawa ilulogado yashi lai adnogamini wa mimi ganswa a jok belhe. Kame the dinando, the manon logado, doya mi mohobala. Dindi mimi ganswa nyanswa jok. No? Ganswa a jok, dilulogado yashi laviro. Mimi ganswa a jok belhe, the manon logado, the cuckoo, then doya mohula. No? Barada durava a gozana nama amya tragic midiga. Gosana nama se so jemye di ga vidi si dengara dada ya dalaga gudha di ni. Kendo ahliyan si do mi ji alumbu do danyo masin asa si di do go ki dawa ganyo paranduro ba go bahri do gama dadri da bukha jenga alo si do yi apyene du la di hodi phi yi. Hodi nanu phi di mho la. Duro ba go amya twa ni de sura ka. Bhane du dhle vidi si dengara. Million meat up, gain needed, yea, yea, needed, a midi gaji got dubby, gambit, a drubago, bokabu, and choose that and madugula. No? Dada, ya, the laga, lolo, boo needed, yea, yea, down needed, nanyango, gambit, a drubago, bokabu, and choose that and madugula. No? Good hat. Mazingo, gambit, a drubago, bobu, and choose that and madugula. No? Do it. No? Papillole. Meeting a go gami drova go before Josada, drova, Timati, Madibu, Mimi, Bumaga, a ye. Nanyo ye go gami drova go ye for Josada, Mimi ye lady, then drova, Timati, Madejavu, Mimi, Buragaro, a yeme. Mazingo gami drova bafo Josada, drova, Timati, Madibu, Mimi, le, Bimagaro, a yeme. No? Did dot that daga, Mimi go, Magonjo, a yem, Bima, Tabioni, no? Ido be dova go do Gingare de di, gay de di la di, we na de don't take the di, Ido be tobago di leve, dova de a go do, a mere turkey di si do.
ကိင္ကရေတတိအတ္တောပြုလို့နှိုင်လာတ္တနိ I don't know, Mimi Igami, not Ganjong Benhain, commit the dinando, the Melon Logado, Doya, Mimo Hobala. Then I'm your daughter, twenty, the pepper go, gentile. Do Hale, do ye, Ganson Aja, Diluloga, Yoshi, love you, do ye, Gan Leozoli, the Melon Logado, Doya, me, that one, the open Mohula, no? Abade, see that, Bahina Gan. We are Badi Wada Kedara Zomoti, we are the Eda, the way that God of Madaka, but they daddy Abadesi da Bahinaga, we are Lemaka Ado, let's on Jesse Gedo Lagong Badi Wada Lenyado Kedara Zomoti, we are the Bene Ado, New Monzo Gedo Lagong Eda, the way Idrova Idali, Eda, Edo God of Yem Yedo Daddy, Madaka Ute, then a pretty daddy Jaladan. တဲ့တော့ကပြောခဲ့တဲ့ဥပမာပါပဲနော်လက်ဆောင်တကုတ်မိမိကိုလာပေးရင်မိမိကလက်မခံရင်ဒီလက်ဆောင်ဒီလက်ဆောင်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထံတော့ပဲပြန်ရောက်သွားမယ်လေညာဘက်ကမိမိကမတ်တရရပြီးအမတန်သိဝင်တို့ညာနေတဲ့မြူမုံတွေကိုဆုတ်ပြီးတော့ကျဲလိုက်ရင်သူမြူမုံတွေဒီမိမိဘက်သူတာတဖန်ပြန်ပြီးတော့လာလိုက်မယ်အလားတူပဲထိုပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အမြတ်တော်သာထွက်ချင်းဆိုတာသူ့ထံတော့သာလဲပြန်သွားလို
Jubima. Do you need it, Dodaga? Do go, a Jubima, do go, Chessile, man. Mimi, you need it, Dodaga, Mimi go, a Jubima, Mimi go, Chessima, Chide, the Chazi, no? Go in, Sinam, no? Eo Adanoza Brandaza, Gamba Dagada, Bisa Waka, Dobi, Eo Idole, Adanoza, Mimi Ilago. Brandaza Droba Ilago, Gamba Dagada, Gandali, Gobe, Ozashidi, Ajigo, Bisa Waka, Dobi, Sinian, you needed Bogotanda, Night Leve, Biabado, Biabada, Nivana, Diadi, be here, Dibia, Dada, be Nigon Langome, no? I didn't look singing it a blue mammy, a duty guide. ဘုသူမအကျိုးလည်းမထိခဲ့ဘူးအမတန်မှန်ရှင်းစင်ကြဲတဲ့အကောင်းဆုံးနည်းစနစ်တွေပဲနော်ခုပြောခဲ့တာဒီကြည့်နော်မေတ္တာဘာဝနာကမ္မထာနေကိုဥက္ကနမရတိတိုင်းအောင်သင်ယူတယ်ဘုသူမှမထိခဲ့ဘူးမေတ္တာဇန်နေမေတ္တာဘာဝနာနေပေါ်မြတ်အထုတ်တယ်ဥပ္ပဇရသမာဓိအပ္ပနာသမာဓိစိုက်အောင်မေတ္တာဘာဝနာနေပေါ်မြတ်တယ်ဘုသူမှမထိခဲ့ဘူးကံကံရဲ့အကျိုးကိုစနစ်တကျဟုတ်တိုင်းမှန်စွာဆင်ခြင်တ
ဒီလိုဆင်းရဲတဲ့အပိုင်းမှာအတိတ်ကအကြောင်းတရားတွေကြောင့်ပြိဿုပ္ပံအကြောင်းတရားတွေကြောင့်အနာကအကျိုးတရားဖြစ်ဖို့ပြိဿုပ္ပံအကြောင်းတရားတွေကြောင့်အနာကအကျိုးတရားဖြစ်ဖို့ကိုယ်ခရင်မြင်နေတယ်အဲ့ဒီလိုမြင်တဲ့အပိုင်းမှာဉာဏ်စွမ်းဉာဏ်စကတိတ်အကောင်းလာပြီဆိုရင်တော့တချို့တချို့ယောဂီမြတ်ကိုဥစဉ်အတိတ်သန္တရာခီးကိုခတ်ရှည်ရှည်လေးအရှုခိုင်းပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲ အဲ့ဒီသန္တရာခွေတခုမှာဒီဒေါသရဲ့စွမ်းအားကြောင့်မြေကဲ့သို့မကောင်းတဲ့အကျိုးတွေရခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကိုယ်ရင်မျက်မှောက်မြင်ခဲ့ပြီဆိုရင်ထိုယောဂီသူတော်ကောင်းဒီဒေါသနောက်ထပ်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ဘာလုပ်လဲနောက်တော့သွားတယ်နော်မိနဲ့တွေ့လိုက်တဲ့စိတ်တော်မွေးလေးတခုတွေ့လိုက်ပြီးမသွားဘူးလားသွားတယ်ဒီဒေါသကြောင့်ငါဒီဘယ်လိုဘုံဘွားတွေမှာဘယ်လိုမကောင်းတဲ့အကျိုးကိုခံစားခဲ့ရတ
and Yogo singing at Abayma, Mamiobi singing at Mahodobe. Gorain Yampo, Trimpo, Dibido, singing at Saint Yopar. Tajo, Uzino, Yambina, Shini, Jindi, Yayama, Dambo Machula, Dambo Shivare, the Gaidi. Killing Dango, Dentate, Niyama, a gonzo no lenity. Dina gone and lend it, Dina Gavaloga, my shafuji, Pemama Shafuido, my name. Durabago, Tigai said it, Nina Zed, lend it gone in that we go to. Mimi Durabana Udado, a being gations of it, a Joshi, Dilu lend it gome you, and Dida Naro Mave, Sinane, no? Okay, Taja, not a go.
Ubiya gamba daga dambisa wakaita wabri dankane tida dabi. Ubiya gamba daga dan mimi duraba na udado igandaliya mimi gobay osa shidi apshiko bisa wakaita wachinyan biwe. Pati dankane ade apyan shudato nyana tida dabi dito pogo yi dandane lepe. Bhyaba do bhyaba da nivranadiya di bhiya di bhyo bhyo yue dwada bhi. But he then can answer a good joke, baby. To other job, yan named it a bit. Made that job, yan named it a joke. Dina go go judge and nana a day naga bizzo bagaladoma gunsabi, senior named it so ah, here. Mimi a joe druvaya a joe, mimi a bit druvaya a bit goes. Bobby, senior name, pogonly, eh? That's your Adinian, she lily, near a gama, Bobby, McConnelly, my people. Rovaya a job be the good, but a little bit singing name Lelo, me and any singing name, so Ali Shibuya got up. I told the deep as a good opinion like Kubia. No? Ime Manawa got dada gamat. Ime Bondo dada. Kaya does read in Adamanagada, was he does read in Adamanagada, Mano does read in Adamanagada. Ariana Uba Wadaga, Mesa Didiga, Mesa Didiga, Matamadana. The Gaya Davida Brahmarana Dogade Unibada Niria Uba Bizandi Sandi Hodi Vasago opinion by Mapia Hoda, no? Ibazago opinion ya needed the Roganga, Bane do less Luciendo Lama did the Gugu Miana Munida Ain't alone she did, so just, no? Ari ain't alone with the fat ingo winning 20 that looted, diva ingo winning 20 that looted go Lama Bogani. Yes, I mean, she did Yogjaga, Lamio be genie, Mamia Ula. Yes, any bones that they may. The pet that nobody goes lambi, debaza go bringing, lay on you so upset. Slubbido, gilado. The pet that nobody got. Kaya does right dinner, be so nija, everything does right dinner, be so nija, eh? Mano does right dinner, be so nija. Any that nobody got the dear chairman. Magamo beauty, do say the mado, a liar, upset a believer unto the thing near to Yogwaja. The first goes lunge later. The first dog on the guy does right in that bizon jade. Was he does right yard in that bizon jade? Mano does right yard in that bizon jade. Maria drog on ego, Mr. Swedabo. The first bogo got a ria drog on ego, Suswene. No? Does he did loan you in a magabo, a ria drog on ego, Suswere? Maisa did he, Mother, can you jet in a lashida? Mother, can you jet go a young can be salty tatted Magone Agudo Ganigalashija? Totrovari the Jamene? Magone, do say the Madu, a liar rapid, a bevon yonita go, Sanjido, do it. The Pergoji later, do say the Mari. Gayagan Sinjamushi, there was the Gan Sinjamushi, the Monogan Sinjamushi. Ria Drogonigole, so gay at the Boguri, Mahujahu, no? Mamma did he, Gadama did he, Gamba the Madana. Manganet, can you jealousy? Manganet, can you jet? Udi jet chin. Saudi ta ade, you look ta ade, Gandhiadi, she got eh, Todravari had the examine. Gamu, you do, do ye, domado ye, lie of your chit, nabi lulo, nabi logado, young nida go let Langido, mini de Adilo, mina, pajon. Did divans a good nyan, eh? So Adilo Magone, Agudo Gambiabada, Ranga, Doda, Moha, Sade, Agudo, Gandhi, so ajon, do ye, lunjure. You do that, and you know, you there, Piazza, the other dragon, you go to Swedia, Mohammedia, no? Mohammedia is so sweet, and Miss Adidi, you see, and Miss Adidi, you can you gen it. Magone, Agudo, Diadigo, let's see Bussu song Taja. Tobogo, you got the Magone Bombago, Yonid, and Mimiga, Kuran Mimi. Nianel Langilo, great, no? The pet Gaunarigo, let Gaunet, do the Diadigo, Pigeon Biro, a dragon, a bonnet, Gayam, Suswamu, Mabuwe. Manganet, the Madidi, can you jump? Manganet, Longan Guinego, Saudi, Tadde, Bilo Tadde, Gandhiadi City, the Drogoniga, let Gonga do the Yonitago, Minibi. Adilo Napanyam, Minid, the Drogon, Apo, did Jabba that Doda, the young women used the Longan Guin, the Lobaroma. Maloda Nyangani, Pedro, son Ari, no? Dilo Yamunigo, ya, or did it, Danaroma, two don't mess with you, two don't name that, send a gondi, Danaroma, she. To don't know, young name is so early, leh. Barami Ahlias Vadrava, a chocho at Nandama Machine Mula. Sinemare, this so early, they don't know, don't travel, Magamula, they gone, then Yan Shibu, they load, no? Taja, Dima Doda, a joe,
မေတ္တာရဲ့ဒေါသကြောင့်ရနိုင်တဲ့မကောင်းကြောင့်မေတ္တာကြောင့်ရနိုင်တဲ့ကောင်းကြောင့်တွေကိုဆင်ခြင်နိုင်တဲ့စွမ်းအားတွေရှိဖို့ဉာဏ်ပညာတွေရှိဖို့တည်ရည်ကြီးတယ်ဒေါသတိုက်ဖြစ်တဲ့များမှာနော်နောက်တစ်ခုအတ္တဂုဏ်တာထေရသတိတေမေတ္တာဘာဝနာရတေကလျာဏမိတ်တေသေဝင်တသဗ္ဗိပြပါတော်ဘိဟိယတိအတ္တဂုဏ်တာထေရသတိတေအတ္တဂုဏ်တာမထေနေသူတော်မူကြကုန်သော မေတ္တာဘာဝနာရတေမေတ္တာဘာဝနာ၌မွေလျောပျော်ပိုက်နှိမ့်ချတော်မူကြကုန်သောကလျာဏမိတ်တေမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းသမားကောင်းတို့ကိုမေဝင်တတ္တပိမိဝဲစိက္ခဏိတေပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာ၌လည်းပဲမြာပါတော်ပြပါတာနိဝရဏတရားတိပိယတိပျောက်ပြွေ၍သွားနိုင်ပေ၏အတ္တဂုတ္တမထေကြီးတို့လို့ပေါ့နော်မေတ္တာဘာဝနာကမ္မထာနဲ့မွေလျောပျော်ပိုက်နှိမ့်ချတော်မူတဲ့ ဆရာကောင်းသမားကောင်းနေမိကောင်းဆွေကောင်းနေကိုမိဝဲစိက္ခဏိတဲ့သူတော်ကောင်းနေရဲ့တဏ္ဍမှာလည်းပဲမြာပါဒနိဝရဏလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သူတော်ဘာတွေကိုတည်ကြည်ပျက်စီးစေလို့တဲ့ဒေါသတတ်တွေပျောက်ပြပြီးသွားနိုင်နေတိုက်ဖြစ်တဲ့လုံငန်းခွင်နော်ကဲနောက်တစ်ခုဌာနနိတိဇာတိသူမေတ္တာနိတိတသဗ္ဗယကထာယပိပိဟိယတိဌာနနိတိဇာတိသူ ယချင်းထိုင်ခြင်းအချင်းသွားခြင်းစတဲ့ထိုတို့အရိယာဘုဒ္ဓ၌မေတ္တာနိတိတသဗ္ဗယကထာယပိမေတ္တာကိုမှီနေတဲ့မေတ္တာနဲ့လျောညီးတဲ့သဗ္ဗယဖြစ်တဲ့တရားစကားကိုပြောကြားခြင်းဖြင့်လီပြဘာတော်ပြဘာတာဒေါသတရားတိပိဟေတိပြောပြွေသွားနိုင်၏မေတ္တာနဲ့လျောညီးတဲ့စကားမျိုးပြောဖို့လိုတယ်သူတော်ကောင်းဆိုတာကနော် မေတ္တာနဲ့လျောညီးတဲ့စကားမပြောပဲဒေါသနဲ့လျောညီးတဲ့စကားပြောနေဒီဒေါသပြဘာတာပြောပြနိုင်မလားမပြောပြနိုင်ဘူးဒီဒေါသကိုတိုက်ဖြတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ပေါ့ဒေါသကိုပြောပြဇေနိုင်တဲ့မေတ္တာနဲ့ရှင်တဲ့စကားမျိုးပြောဖို့လိုတယ်ရှင်းမလဲကာယကမေတ္တာဝစီကမေတ္တာမနောကမေတ္တာရှိဖို့လိုတယ်ကိုယ်ရကြရင်လည်းကာယကမေတ္တာဝစီကမေတ္တာမနောကမေတ္တာရှိဖို့လိုတယ်ရှိတော့တမျိုးကိုယ်ရကြတော့တမျိုးဆိ
ကိုယ်ရမှာတော့တမျိုးပြောတယ်ရှေ့စကားနောက်စကားမညီတော့ဘူးဆိုတာတစ်ဖက်ကသိသွားရင်ညီညွတ်နေတဲ့တတ္တတရားတွေပျက်စီးပြီးမသွားနိုင်ဘူးလားမရှိသွားနိုင်နဲ့သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့လုံခံမျိုးလဲမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်နော်ရှေ့မှာပဲဖြစ်စေနောက်မှာပဲဖြစ်စေမေတ္တာနဲ့လျော်ညီနေတဲ့ကာယကံမေတ္တာဝစီကံမေတ္တာမနောကံမေတ္တာဖြစ်နိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိတဲ့စကားတွေကိုပြောဖို့လိုပါတယ်ပြောလဲပြောန
လျောညီနေတဲ့စကားတွေမပြောကြကြအကျင့်တိဟုသောအကြောင်းကြောင့်မြေကြီးငယ်တွေအတွဲတွဲကြနေကြမယ်ဆိုရင်တော့ဒေါသတက်ဖြစ်တဲ့လုပ်ငန်းခွင်တရားအထုတ်တဲ့လုပ်ငန်းခွင်နဲ့လျောညီကြပါမလားမလျောညီဘူးမလျောညီတော့ကဲယောဂီတွေဘာလုပ်ရမလဲဟိုနေရာစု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 စကားပြောတဲ့အလုပ်လုပ်တယ်လားမလုပ်တဲ့ စကားစကားပြောပါများတော့စကားတွေကအမှားတွေပါမလားဟုတ်လားပါလားအဲ့ဒီအမှားတွေဒီတစ်ဖက်ပုဂ္ဂိုလ်မြေကြီးငယ်အသွဲသွဲကြဖို့ရအကြောင်းနေလည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးလားဖြစ်နိုင်နေဖြစ်နိုင်တော့တရားလည်းအထုတ်တယ်တစ်ဖက်ကကိလေသာလည်းတိုက်ဖြစ်တယ်တစ်ဖက်ကလည်းကိလေသာတို့ပေါအောင်စကားတွေကပြောကြနေကြမယ်ဆိုရင်တော့ရှေ့တို့နောက်ဆုံးနေတဲ့အတွက်ရှေ့လည်းရောက်ဖို့မလွယ်ဘူးနောက်လည်းလွယ်လွယ်နဲ့ပြုံးန
ပန်းနိုင်ခီရောက်နိုင်မှာမလားမရောက်နိုင်တော့ဘူးဒီတော့မိမိတို့ကလိုရာခီပန်းနိုင်ကိုသွားကျင်ကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပြဘာတာဒေါသကိုတက်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ပြဘာတာဒေါသပြောက်ပြန့်နိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိတယ်ဒီအကြောင်းတရားချက်ပါးကိုမိမိတို့စနစ်တကျမွေးမြူဖို့မလိုဘူးလားလိုအပ်တယ်သူတော်ကောင်းဖြစ်ခြင်းသူတော်ကောင်းတတ်ကိုမွေးမြူပေးရတယ်သူတော်ကောင်းကျင့်ခြင်းကိုကျင့်သူတော်ကောင်း
ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ဥစဉ်တို့သာသနာတော်မှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက
ရှိတန်းကနေနေကြတာဖြစ်တော့နော်ပိုပြီးအရေးကြီးတယ်နော်တလောတုံးကတခံပြောခဲ့ဘူးသေးတယ်လားတော့မပြောတတ်ပါဘူးနော်နည်းနည်းဒီအပိုင်းမှာစက်မိလို့ဥစဉ်ကနည်းနည်းတော့ထပ်ပြောခြင်းတယ်ရန်ကင်းဆရာတတ်တဲ့ကျောင်းကပေါ့လေကျောင်းဆရာမကြီးယောဂီဟောင်းတူကလှမ်းပြီးစာရေးတယ်တချိန်တုန်းကသူကတောင်ကူမှာသွားပြီးတော့အင်းနှုတ်မှုသိပ္ပံနဲ့ပတ်သက်ပြီးသင်္နန်းတစ်ခုသွားဖွင့်တယ် သင်္နန်းသူသင်္နန်းသားတွေကခရိယံတိလရှင်အမျိုးသမီးတွေဖြစ်ကြတယ်သူခရိယံအမျိုးသမီးတိလရှင်အလုံးကတဏှီတဏှာတိထွက်ဆုံးတဲ့စကားတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီစကားကဘာလဲသူတို့ခရိယံသာသနာတော်အတွက်ပေးအပ်တဲ့တောင်းဝန်ကိုထမ်းဆောင်ဖို့အသင့်ရှိပါတယ်ဟောအလုံးတဏှီတိဒီစကားအလုံးထွက်ကြတယ်အဲ့ဒီစိတ်သာအမြဲရှိကြတယ်ဦးဇင်းတို့ကြောင်းကတိလရှင်နေ ဦးဇင်းတို့ကြောင်းကဖုံးတော်ကြီးတွေဦးဇင်းတို့ကြောင်းကယောဂီတွေနော်ဦးဇင်းတို့သာသနာတော်အတွက်ပြည့်ရတဲ့တောင်းဝန်ကိုထမ်းဆောင်ဖို့အသင့်ရှိပါတယ်လို့ရဲရဲဝံ့ဝံ့နဲ့ယင်ကော့ပြီးပြောရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှယောက်များရှိမလဲဟမ်တကယ်ကြီးတွေကဘယ်နှယောက်ရှိမလဲဟမ်တကယ်ပြည့်ရတဲ့တောင်းဝန်ကိုထမ်းဆောင်နိုင်မလားအမတန်နေတယ်အမတန်နေတယ်ဒါဦးဇင်းကပြောချင်တာက သာသနာဝန်တန်ရှင်ရအဖြစ်တော့ဝန်ခံတယ်နှစ်ဖန်ထွက်ရအကောင်းမလားတစ်ဖက်ခံထွက်ရအကောင်းမလားတလလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒိဋ္ဌံထားတယ်နှစ်လတော့ဒိဋ္ဌံထားတယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီပုံစံนี่ကတော်တော်ခံများများရှိကြတယ်နောက်တစ်ခုယောဂီပန်းကြည့်လိုက်တော့လေတချို့ကကတိကတ္တလာပြီးဈေးစီတည်တဲ့ဆေးရက်တဲ့ဟွန်းတချို့ကတပတ်တဲ့ဟုတ်တယ်မလားဆေးရက်လောက်တပတ်လောက်နဲ့လာပြီးဈေးစီပြီးတရား
be at that down, Sraga, the chat down, Mashiba. Then the Dadanaroma be a met down, Nakubashi. Kanda Dura, we brother Natura. Kanda Dura, Sraga, Piaho, didn't a big guy, Dodi goes to the Janale on the Uji Chabuji, did down, no?